Бер нәмә әйтәйемме, дуҫтар? Представляете ме? Беҙ бит Альберт менән йөрөнөк, йөрөнөк тә бит, нимә эшләргә белмәйбеҙ. И дөп бер шатыр уйланыҡ та бит. И диңгеҙгә сығып китергә булдыҡ. Турцияға түгел, конечно же. Сит илгә түгел. Үҙебеҙҙең нигә, курортҡа. Ҡайҙа әле ул? Альберт, ҡайҙа барабыҙ, Альберт? Анапаға барырға булдыҡ. Представляете ме? Короче, дуҫтар, сумкаларыбыҙҙы әҙерләп ҡуйҙыҡ. Береһе минеке, береһе Альберттыҡы. Күп әйбер алманыҡ, потому что багажға түләмәҫкә булдыҡ. Ручная кладь ҡына алдыҡ. Алдыҡ шунда трусылар, купальниктар, футболка, шортик и пляжный күлмәк. И все. Әй, даже сланцы алманыҡ. Сланцыны алырға булдыҡ нейҙән? Анапанан. Надеюсь, унда погода һәйбәттер. Короче, бына беҙ, дуҫтар, китеп барабыҙ уже ни аэропортҡа. Бына беҙ ултырҙыҡ таксиға. Альберт, документтарҙы весь алдыңмы? А то килеп етербеҙ аэропортҡа и беҙҙе ултыртмаҫтар самолетҡа, потому что беҙҙең паспорттар юҡ. Самолетта осорға ныҡ ҡурҡам. Ә элек вообще-то Альберт ҡурҡа ине самолетта осорға. Представляете, шуның арҡаһында беҙ даже сит илгә осмай инек, потому что ошо кеше хатта ҡурҡаҡ ине. Вообще уның панический атаки ине самолетҡа ултырһа. Юлда. Аэропорт. Беҙ килеп еттек аэропортҡа. Документтарҙы онотмағанбыҙ шикелле. Хәҙер Алла бирһә бер сәғәттән осабыҙ. Йылы диңгеҙ буйына. Беренсе терминалдың һигеҙенсе стойкаһында 176 тонна Екатеринбург рейсына билеттарҙы Хәтәр кеше күп, дуҫтар. Вообще. Киләләр ҙә киләләр. Әллә бөтәһе лә диңгеҙгә осалар инде. Кафеға инеп сығырға булдыҡ. Бына какой-то дом башкирской кухни. О, матур ғына. Аттар. Уютный ғына. Ой, матур. Бер кеше юҡ. Наверное, скорее всего, ҡыйбат. Шуға кеше юҡ. Дом башкирской кухни булғас, национальный башкирский блюдо булырға тейеш бит инде. Ә бында бына мостар, ролл с курицей, әллә нимәләр, әллә нимәләр, әллә нимәләр, әллә нимәләр. У вас же написано «Дом башкирской кухни». А башкирских блюд нет еще-то. Почему? Где? Это не башкирский. Самса не башкирская, курник тоже. Курник, самса, башкирская кухня тиҙәр. Алығыҙ тиҙәр. Приятного аппетита, Альберт. Альберт әллә нәмәкәй алған үҙенә. Непонятный какой-то шаурмаға оҡшаған. Не то шаурма, не то блин. Блин с куриным филе тип атала. Хәҙер ашап ҡарайыҡ. Тәмле, дуҫтар. Әллә нимәкәй был. И еще эсенә әллә нимәләр һалғандар. Представляете ме? Эсенә нимә һалғандар? Күкәй, и сыр, и тауыҡ ите. Шуны алғандар ҙа ҡоймаҡтың эсенә төргәндәр. Әгәр ҙә бында булһағыҙ, алмағыҙ был нәмәне. Вообще кошмар какой-то. Что? Әллә нимә. Аэропорттабыҙ. Ҡарағыҙ, ике эт талаша бында маз килешеп. Алар тоже ял итергә килгәндәр. Или наоборот, ял итеп ҡайтып баралар. Ана маз киләләр, ана. Даже хозяйкаһы тота алмай. Короче, беҙ такси көтөп торабыҙ. Бында килеп тороп кеше күп. Һаман да кеше ял итергә килә икән, оказывается. Уф, Алла, мынау эттән бер нәмә лә ишетелмәй. Короче, беләһегеҙме, сәғәт нисә бында? Бында московское время, дуҫтар. И 20 градус йылы. Прикиньте, йылы бында. Йылы, йылы, йылы. Альберт, короче, дуҫтар, местный таксисттарға не доверяет. Яндекс такси саҡыртҡан. Беҙгә, короче, 5 минутлыҡ ҡына юлға 300 тәңкә. Ҡыйбат түгел инде. Ҡыйбат Ул түгел. Уфада ла ҡыйбатыраҡ әле. 5 минутлыҡ юлға 300 тәңкә ҡыйбат түгел, что ли? Уфада еще ҡыйбатыраҡ. Вы моим подписчикам передайте, пожалуйста, сәләм бөтәгеҙгә лә. Как салам? Сәләм бөтәгеҙгә лә, скажите. Салам бета бетаер, Бөтәгеҙгә лә. а я так не могу. О, ҡарағыҙ, диңгеҙ. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бында нимә ята яр ситендә. Ҡурҡыныс булып. Ана, хәтәр күмәктәр алар, күрәһегеҙме? Ана, ат башындай, был нимә ул? Уф, бля, прямо яр ситендә яталар, медузалар, дуҫтар, нисек һыу төшөргә мин вообще ҡурҡам. А вдруг йөҙөп китеп барғанда шап күткә йәбешә медуза. Диңгеҙ таҙа, дуҫтар. Кеше дофига. Ҡара. Әле был иртәнсәк кенә әле ул. О. Хәтәр кеше күп тә ул. Хәтәр ныҡ ҡурҡыныс, бында медузалар йөҙөп йөрөйҙәр, представляете мы? Уф, вообще сикәндем. Короче говоря, һыу ныҡ йылы түгел. Может, әле йылынып бөтмәгәндер. Ну, һалҡынса ғына. И һай. Короче, бараһың, бараһың, атлап бараһың, бараһың, тәрәнгә атлап барып етеп булмай. Ну, балалар өсөн самый раз инде һәйбәт. Водорослилар юҡ, һыу таҙа. Ни? Нимәкәй ул? И йомшаҡ ҡына ҡом. Блин, һыу төшөп сыҡҡайны бит. Оказывается, ныҡ эҫе түгел икән. Һалҡынса ғына. Короче, дуҫтар, бына бәләкәй генә яр буйында бар магазинчик пивной. Ә юҡ, был бар икән. Пивной магазинчик түгел икән. Соктар бар балаларға шунда. Всякие орешки, морешки. Пиво 0,5 һикһән һум тора. Квас 0,5 илле һум тора. Кириешка. Всякие соктар еще. Әй, всякие еще развлекательный ниҙәр бар бында теге. Бананда, катамаранда йөрөтәләр кешеләрҙе. Бында, короче, ни, китеп бараһың, столовыйҙар эргәлә, и сразу же, ни, прямо юл буйында целый настоящий баҙар инде бында, баҙар. Кейемдәр һаталар, футболкалар, и сразу же эргәһендә ана фрукталар һаталар. Ох, ҡарағыҙ, бындай фрукталар матур яталар. Съемка 150 рублей. Арбуз бындай матур, дым. Ох, лаврушканы ҡара, йәп-йәшел генә. И ҡарағыҙ, дуҫтар, бында сувенирҙар. Ох, ҡарағыҙ, бындай сувенирҙар. Ох, обалденный, нимәләр генә юҡ, ай. Бындай матур магазин. Матур сувенирҙар. Бында ана теге Анапа тигән ниҙәр. Магнитиктар ҙа бар. Пивнушка ла бар. Пиво, квас. Бер кеше юҡ, только что-то. Вис бар. Короче, диңгеҙгә барып еткәнсе ҡутараһына пиво эсеп, кейемдәр алып, сувенирҙар алып, ашап барып еткәнсе, шунан һуң песокка йығылаһың да ҡуяһың. Почти бөтөн столовыйҙарҙы йөрөп сыҡтыҡ, хаҡтарҙы белешеп, күпме тора икән. Чтобы, ну, чтобы ҡыйбат та булмаһын, итәмле булһын инде. Алай булмайҙыр инде, скорее всего. Ҡарағыҙ әле, нәмәндәй бында ни һаталар. Артурка, молочный шоколад. Кемгә кәрәк шундай молочный шоколад? Бына бер столовыйға килдек. Кеше күп түгел былай. Бына, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Төрлө-төрлө салаттар бар. Ниндәй йәнең килә. Бик салаттар бар. Разный-разный шунда салаттар, даже ана окрошка бар. Хаҡтары нормальный. Бына балыҡ, шашлык, нәмәндәй шашлык теләйһең инде. Вот, берем, да. Бына, дуҫтар, мин алдым үҙемә лагман. Шунан алдым салат кәбеҫтәнән. Альберт картоф менән шашлык алған и алған креветки. Или был нимә ул? Креветки ме, Альберт? Был, короче, креветкалар, ҡарағыҙ. О, ана күҙҙәре упайышып яталар. Шунан һуң алдым бына был картоф, нейҙә бешерелгән, на мангале и шашлык тауыҡтан. Короче, бына ошондай беҙҙең обед. Беҙҙең обед барып төштө 700 һумға. Тәмле бешерәләр. Беҙ килдек Анапаға. Бында ни жизнь кипит, бурлит. Я Хоҙай, бында кеше килеп тороп күп. Бында ни, ЖМТ түгел инде. Бында праздничная атмосфера, как будто какой-то байрам ни. Килеп тороп кешеләр күп, бөтөн ерҙә уттар яна, музыка уйнай. Беҙ, короче, килдек экскурсияға, ночной Анапаға. И килдек, нимә өсөн әле ул? Ай, короче, беҙҙең яҡташтар Өфөнән, тоже бында отдыхать итәләр икән. Шуларҙы күрергә килдек. Короче, беҙҙең бөгөн ни, туса. Ана, беҙҙең яҡташтар Уфимскийҙа. Сәләм! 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 Сәләм, сәләм. Осраштыҡ, яҡташтар менән. Представляете, әллә ҡайһы йәһәннәм тишегендә ана бала. Уфимскийҙар менән осраштыҡ. Уфала осрашмағанды үтә. Осрашабыҙ. Эй, не говори, мин быларҙы вообще знать не знаю. Таһирҙы ғына беләм, Таһирҙы ғына беләм. И то недавно. И то саҡҡа-саҡ беләм. Ул, короче, ни, беләһеңме кем? Ни, кем әле ул? Таһир кем әле? Асадуллин. Таһир Асадуллин. Алып барыусы. Йырсы, алып барыусы һәм дә композитор. Ой, инде. Мин берәй йыр яҙып бирәм, Обязательно. Берәй, ни? Домохозяйка. Ай, берәй. Сәләм бөтәгеҙгә. Әллә ниндәй бер таҡтаға һалғандар шашлыкты, представляете ме? О, бында бына Азалия, сәләм әйт минең подписчиктарыма. Сәләм, сәләм. Мин асмағас ашап бөттөм. Ул уже ашап та бөткән, представляете ме? Мин даже башламағаным да, ул һин мәскә икән, оказывается. Азалияның ире, Бөрйән егете, Таһир Асадуллин, беҙҙең красавчик. Одинокий. Эй, ысынлап та, ҡыҙҙар, прикиньте, Таһир Асадуллин одинокий, холостой, холостяк, холостяк. Матур ҡыҙҙар, если что, яҙығыҙ Таһир Асадуллинға. Ну, скорее всего, думаю, ул, наверное, не, привереда. Ну, потому что ул үҙе матур төҫкә. Обычно матур ирҙәр шулай булалар. Ысын да һуң, ҡарағыҙ ниндәй красавчик. И красавчиктарҙың батшаһы Альберт. Ысын бит. Ты мужиковая бродяга, по жизни холостой ему не надо. Жизнь золотая, как свадьба, прощай, теперь такой сегодня стала. Бродяга, по жизни холостой ему не надо. Жизнь золотая.